Ɣaleb, acu ara nxedem akka? Ad neḥbes live. Donc, azul fell-awen. Ur ẓriɣ ara acuɣer, acu ixuṣṣen akka tura. D acu ɣ-yuɣen? Init-aɣ-d ma yella le son, ah. Donc, snin akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ḥemmleɣ-ken aṭas, nḥemmel-iken aṭas. Juste ad nqeṣṣer ciṭuḥ kan akkagi, waḥed 10, 15 minutes. Ɣef wayen iḍerrun akk, ama di tmurt, ama surtout di lakul n warrac-nneɣ msakit. Ayen iḍerrun, d ayen ur tettamnem ara. Ẓriɣ ma tsellem-d akka neɣ xaṭi. Ma tsellem-d, xedmet-aɣ-id 5 sur 5. Ad nwali ma yella sellen-aɣ-id. Ad tsellem neɣ ala? Très bien. Voilà, 5 sur 5. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan, azul i wid i ɣ-iḥemmlen, azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, akken i wen-d-nniɣ, sɛiɣ kra n tektabin. Je vais les offrir gratuitement. Xaṭer d tidet i d-qqaren. D tidet i d-qqaren, surtout ɣef ugad yebɣan ad kfun tamurt taqbaylit, am uṭeḥḥan-agi, Lamir Ɛebdelqader Arxis Afuḥan. Ha-tt-an d taktabt. Ad twalim acu i d-iqqar daxel, acu d-ihḍer daxel ɣef tmurt taqbaylit, d ayen ur tettamneḍ ara. Axabit afuḥan, mmi-s n leḥram, ccmata, donc 1871 armi d 1935. Atah, je peux l'offrir à tous les Kabyles i yebɣan ad t-awin, ad t-ceggɛeɣ, ẓẓay cwiya ɛla kulli ḥal, ad xellṣeɣ ciṭuḥ, mais maɛlic, je préfère ad xellṣeɣ, ad iruḥ ar wabɛaḍ Iqbayliyen akka ixeddmen les lives akked tout ça. Daɣen takit, ila wayeḍ. Atan. Alors, 1871-agi, 1918, donc, acu d wagi tura? 1018, 1918, armi d 1900, xaṭi, 1871 armi d 1918, daɣen takit, ata dagi, ar daxel ayul, ay tafeḍ kullec, kullec, kullec akk ayen yeɛnan tamurt taqbaylit, u tu es obligé d'aimer ta Kabylie, xaṭer mi ara tettwaliḍ akk ayagi iḍerrun, ayagi yeḍran, plutôt, di tmurt taqbaylit, les années-agi, ad teẓreḍ belli keččini tweɛreḍ, keččini tesɛiḍ lqima, keččini ay aqbayli teswiḍ, tesɛiḍ mliḥ, mliḥ azal, akk le monde kamel. Mačči ar waɛerbuben-agi yellan di Lezzayer, neɣ ar Tebboune aḥraymi, neɣ ar Cengriḥa aṭeḥḥan. Tessawel-iyi-d yiwet teqcict, yiwet tmeṭṭut, mačči d taqcict, qqaren-ak d tafruxt, d tafruxt mi turew d tayaziḍt, ṣafi d tameṭṭut, s warraw d arraw-is. Tufa d acu, yeɛni, un examen, un examen n cinquième année primaire, cinquième année de primaire, neɣ quatrième année de primaire, xedmen-asen melmi ilul Muḥemmed, aṭeḥḥan, pédophile, ccmata, rrxis, melmi ilul Muḥemmed, u yemma-s, anti d yemma-s? Mi baba-s ur s-nnin ara anta, ha? Baba-s ur s-d-nnin ara anwa. Anti d yemma-s n Muḥemmed? Teẓram akk yemma-s n Muḥemmed, isem-is Yamina bent Wahab, waqila, quelque chose comme ça. Yamina bent Wahab. Un quatrième année, yiwen uqcic un quatrième année. Wagi di tmurt taqbaylit. Ur yasen-sḥefḍen amezruy n Cacnaq, neɣ Mastanabal, neɣ Jugurta, neɣ Aksil, ifkan axeṣṣar, igezmen Ɛuqba. Tarbaɛt-is neɣ Dihiya, seḥfaḍen-asen melmi ilul Muḥemmed. Déjà Muḥemmed teẓram akk. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ melmi ilul, axaṭer d aḥraymi. Chaque 4 ans, yettbeddil lmawlid nnabawi-ines. Ur yasen-sḥefḍen amek ara ḥadren iman-nsen, amek ara xedmen sport, amek ara leɛben abalun. Ad sen-fken, yeɛni, init-iyi-d anda yella le savoir, neɣ anda tella la culture, ma tessneḍ Muḥemmed, anti d yemma-s. Ay wacu-t? Ah, wah, wah, wah. Cwi la ccrab. Cwi llan idammen n Ɛisa. Aha kan. Ass-agi, llan tlata ibaṭaren algériens, tlata ibaṭaren algériens, trois bâtards algériens, wala ma llan deg-sen les bâtards kabyles algériens, trois bâtards algériens, wagi nejmaɛen, ibaṭaren-agi nejmaɛen, est-ce que yennayer il est ḥalal neɣ ḥaram? Nekkini nniɣ-asen-t-id déjà. Nniɣ-asen-d yennayer mačči d leḥram, mi d kunwi i d arraw n leḥram. Kunwi d arraw n leḥram. Tlata-agi, nekk ad sen-iniɣ, ur asen-d-ɛawdeɣ. Kunwi d ibaṭaren, kunwi vous êtes, kunwi d arraw n leḥram. Yennayer mačči ḥaram, kunwi d arraw n leḥram. Wa t-id-ɛawdeɣ, wa t-id-iniɣ. Kunwi d arraw n leḥram. Muqel, muqel, muqel. Muqel a ddin n Ṛebbi. Wa ddin n Ṛebb, ma tqeblemt, kunemti a tiqbayliyin, ad tafemt lǧennet iṭeḥḥanen am wigi. Ma tqeblem kunwi ay iqbayliyen yesɛan nnif, tirugza, iṭṭfen i tmeslayt-nsen, ad tafem ibaṭaren am wigi di lǧennet. Ad tkecmeḍ ɣer lǧennet anda ara ilin inahen-agi, rrexxas am wigi, ur keččmeɣ ara nekki. Jamais de la vie. Jamais ad kecmeɣ anda llan ibaṭaren-agi. A baba amcic-iw, a baba amcic-iw. Vive amcic-iw. Oh, vive ayaziḍ-iw d tyaziḍt-iw. Wigi i yeɛzizen fell-i. Wala wigi, ttwalim akkagi. Wala Muḥemmed-agi. Au lieu ad qqaren warrac-nneɣ l'histoire n lejdud-nneɣ, ad ten-sɣaren, weqtac zad Muḥemmed, apidufil, aṭeḥḥan, bu 19 tlawin. Ay sidi, akk wannect-a, yettkad s Ɛebdelqader Yerrunda, yesserɣen tamurt taqbaylit. Tettum? Les terres brûlées. Anwa tt-ixedmen? D netta. Anwa izenzen l'Algérie? Enfin, mačči l'Algérie. Anwa izenzen Tafriqt Ugafa? Iṛumyen. D netta. Vive amcic-iw. Ay Iqbayliyen yellan di tmurt, Je vais m'adresser à vous. Uqbel ad d-yaweḍ yennayer-agi-nneɣ amerbuḥ. Teẓram akk belli llan aṭas, aṭas les vaccins. Yella Johnson and Johnson, yella Sputnik, yella AstraZeneca, yella Sinovac, yella winna nniḍen ttuɣ isem-is akkenni, d win i xeddmeɣ nekkini, d aneggaru-yagi. Wellah ar kif kif-iten akk. Axedmet lvaksin f yiman-nwen. D acu, c'est commercial, kul yiwen yekkat amek ara yesɛu cciɛa ar ɣur-s. Vraiment, Pfizer, neɣ akk wigi akk li, xedmet les vaccins, ken-ihdu Rebbi, vaccinez-vous, puisque c'est gratuit. Amek ad txedmeḍ un test 900 000 neɣ 500 000? Ruḥ vaccini baṭel, ur xeddem la test la ddin n Rebbi. Ur tettmateḍ ara, aql-i nekk d amɣar. Ha? J'ai fait mes deux vaccins. Je n'ai jamais fait de test. Ar ass-a ur xdimeɣ ara test. Iwweḍ-d premier vaccin, ruḥeɣ xedmeɣ-t-id, xedmet-t i la droite axir-awen. Xaṭer ẓran belli la gauche, ul imal ar la gauche, l'estomac tmal ar la gauche, akk meḥsub les organes akk. Xaṭer ad wen-sḥefḍeɣ yiwet lḥaǧa, wagi qqaren-tt zik lejdud-nneɣ. Ma yella wi k-iqerḥen sur la droite, d'ailleurs même les imawlan-ik, ad s-tefḍeḍ akka lḥaǧa tqerḥ-ik dagi, qerḥ-ik dagi, qerḥ-ik dagi, akken ad k-id-ixẓer, ad k-iwali sur la droite. Akken ay kker ad s-lḥuḍ, ay affeɣ deg uxxam, ay amci. Mais quand il s'agit de la gauche, d ṣṣeḥ. Donc ad ken-weṣṣiɣ diɣen takit. Ur gganet ara aṭas sur la gauche. Ur gganet ara aṭas sur la gauche. Ayɣer? Xaṭer nniɣ-awen-id l'estomac tmal ar la gauche. Ul imal ar la gauche. Quand vous dormez trop sur la gauche, c'est un conseil, ad wen-d-fkeɣ kan, ayen ssneɣ, ayen i d-qqaren zik les médecins lɛali n ṣṣeḥ. Les médecins yesɛan deg uqerray-nsen zik, mačči wigi yettabaɛen atertur n ccix n lǧameɛ. Les médecins n ṣṣeḥ. I qqaren ur ggan ara aṭas sur la gauche. Ggan sur la droite. Ayɣer? Ama d l'estomac. Ma teṭṭseḍ akken sur la gauche, ma yella teččiḍ, ad txedmeḍ des cauchemars, buberrak, ssiɛqa, Ɛmer Buzwar. Ul-ik diɣen ad tḥebseḍ, ad k-iṭṭef wejjir, ad k-iṭṭef uyennat, ad d-tekkreḍ ad k-terrẓeḍ. Ur ttrus ara pied gauche. Ur ttrus ara pied gauche. C'est pas porte-malheur, ala. Ers-d pied droit. C'est scientifique. C'est pas, yeɛni, yenna-t akk tmesxar-nni akk, iɛerbuben irkelli, akken i ken-ttkellixen, lǧennet, ǧahennama, neɣ, voilà. Donc, tura, d acu meḥsub i ugadeɣ nekkini? Ugadeɣ a ɣ-kfun, atan ad twalim acu xeddmen. Ayefki ulac, zzit ulac, aɣrum ulac, lmakla ulac, lehlak yella. Nutni d ayagi ttnadin. Iǧazen-d awal Ḥmed Uyeḥya, slaẓ aqjun-ik ad k-yetbeɛ. Xaṭer kunwi, ar ddewla-agi yellan akka d iqjan. Ur ken-ḥsiben ara d lɛibad. Xaṭer ur ken-ḥsiben d lɛibad. Yella yiwen uqcic ihlek allen-is. Il y a une seule radio en Algérie, qqaren-as ERG, électrorétinogramme. Il y a une seule radio en Algérie i ixeddmen ccɣel-agi. Ad k-d-issufeɣ aklici n wallen-ik bac ad tawiḍ umbeɛd ɣef l'opération neɣ acu. Une seule radio en Algérie. Alors que la radio-agi la moins chère akk i le monde kamel. Ad truḥeḍ ɣer Fransa, kul tiɣmert ad tafeḍ radio ERG-agi pour les yeux. En Algérie tella yiwet. Ad truḥeḍ ɣer dinna, d wid yewwin arraw-nsen neɣ imawlan-nsen ar din. Ufan ruḥen di Ṣṣeḥra, ruḥen di Beccar, ruḥen di Ɣilizan, ruḥen di Bexta, ruḥen di Ccam, ruḥen di ddin n Ṛebbi. Yerra son rendez-vous, nta u ẓẓher-ik. Ad tenseḍ 4 yam, 5 yam rrif tewwurt n ṛṛadyu-yagi, ma k-id-ṣaḥ. C'est malheureux anda nessaweḍ. Ugad yellan dans le domaine les ophtalmos-agi, neɣ les opticiens, ma yella skaddbeɣ, ad yi-d-regmen, ad yi-d-qablen, ad xedmen les lives, ad d-inin teskiddibeḍ a Ḥmed Aberkan. Une seule radio en Algérie pour le RG i wallen. Yiwet. I leǧwameɛ, kul tiɣmert s lǧameɛ. Après, ayen ulac zzit. Ccah deg-wen. A les jeunes. Lǧameɛ ur k-d-ittak ara, Ṛebbi ur k-d-ittak ara, d ayen ifka-yak-id. Ṛebbi ifka-yak-d kullec. Ifka-yak-id, nniɣ-awen-id déjà, les quatre saisons. Iɛumm-ak. Ifka-yak-d anzaren, ameẓẓuɣen, aqemmuc, aldayen, axlul, ddin Ṛebbi-k, aqerru, lmux, ifassen, iḍarren, aɛebbuḍ, ul, ddin Muḥemmed-ik, idmaren, iɣallen. D acu tettnadiḍ a Ṛebbi tura? C'est bon! Iwacu-yak lǧameɛ? Tura quand tu es handicapé, tu es d amɣar. Maɛlic, mais tu es jeune, a ddin Ṛebbi-k. Va chercher, va développer ta cervelle de merde. Alors, ay Iqbayliyen, ad wen-d-iniɣ, ḥadret anda ur tettfitim ara au nom n Yeqbayliyen yemmuten ɣef teqbaylit, au nom n Yeqbayliyen yellan di lḥebs, ad ken-ḥasben ma yella ur tfitim ara Yennayer de 1972. Ad tfitim Yennayer, wa tferḥem xas nnig wul-nwen, wa tezmumgem, ad tecmumḥem, ad qqersen lexyuḍ-nni icudden icenfiren-nneɣ, akken i s-yenna winna, yiwen iruḥ iḥuǧǧ-d. Uqbel ad iruḥ ad iḥuǧǧ, ixdem-as i tmeṭṭut-is lxir. Ẓram anda, fiḥel ma sxeṣreɣ-d. Ixaḍ-itt. Asmi d-yusa i lḥiǧ, iḍal ar din anda akken i tt-ixiḍ, yufa lexyuḍ-nni qqerṣen. D acu s-tenna tmeṭṭut-nni? Tenna-yas: "A lḥaǧ." D afraḥ i yefreḥ. Yecmumeḥ, yeḍsa-d. Teqqers lexyaḍa-nni. Ama ẓer, ama lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen. Nḥemmel-iken aṭas. Ad nxeddem ayen umi nezmer. Ila wanda nettali, ila wanda nettṣubbu, ila wanda nettruḥu direct, ila wanda neddehhim ttjur, ila wanda d-nettuɣal ar deffir, neqqar-as waqila mačči sya, ila wanda ɣ-ttarran leḥyuḍ, ila wanda d-nettaf abrid nettkemmil, ila wanda nettaf iɣẓer, ad neɣli ad d-nali, ila wanda nettaf lbir, ab, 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 ḥbes din. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.